BUIT BARIEH SHA KABA TAM JINGKMEN KABA TAM Hagari kesni akwa ban Aishapi ya kaktian ke jong blay kaban long jingem kaban ru kabor na kabanta kajinga lenti ke jingi hagari kesni bara kesni ki por ki banwan pangin ya pulia hagari kesni na kestish knong Hebrew kalong kabahit kalong bandingkong kerkhot ke bakandai kentian ke bong mela iya ya ke hok pat mela isi ya ke jingbom hok namar kata ublay jomeken ula pensle Amerika umpniang ke jingkemen tam ya ki perlok jome kini kalau ke kentian jingi tu lupa syapang uji sukres namar uji sukres ushim ya ke jinglong do ushim ya ke jinglong brio ke Bible ke keren bau umshum lahap syakanu kanu ke jing penshoy wat habala penshoy u umshum la le ke pop wat habau hapdeng jong kinong pop uji sukres uya kendo ya kejo ke jing penshoy ke bamanga pat mapingi kendo uji sukres uya kendo ya kejo ke jing tenjo ke bamanga pingi kendo man laga por kam tama ke jing day mensim den rei uji sukres shim lahap syaga pop kumba mga pat mapi bonsien ngi hab ngi kelon balai kadau kalong bu Jisu Kris u ia ya ke hak baru isiru ya ke jingbom hak penam lah ban ia ya ke hak haga juga por ia ya ke jingbom hak lara pi ia ya ke hak pi hab ban isi ya ke jingbom hak kalongkum kabayong bat kabalie kalongkum kajingdom bat kajing syai haba kajing syai kawan kajing dom kapan pet no haba kajing dom kawan kadena kadau ba kajing syai kamdan tikum taru kajing pom hok bat ka hok kimla bandedon lang baru Jisu Kris de shisha ula iya jaga hok baru la isi ya kajing bom hok to ai bat mga pi ki balong ru ki banget ke jong try Jisu Kris in longru kinong buat ke bashisha ke jong Jisu Kris tugin panbor na ublay agri kesngi bangin laban i je ka hok pat banisi ke jing pom hok berkaktian ke jong ublay ka ong namar kanie ublay ken ulapan sle ya udah ke umpniang ke jingkemen tamban ke parlok ke jong da shisha kadau jong ke jingkemen kadau jong ke jingkemen ke kham tam ban ya ki weipat ke bau Jisu Kris udan ha ke donut kadena kadau bu ie je ke hok rusi ye ke jingbom hok al fikwa ye ke jingkemen ha ke jingem fikwa ye ke jingkemen ke badap bat ke jingkemen ke banom ken re asur na ke jingem ke jongpi kadon kam yang hilang baro pengin sngot ho ye ni ke wei Jisu Kris ulong kalenti naga benta bangin yo bangin sngot ho kumno bangin yo ya ke jingkemen ke bashisha ke jingkemen ke long ke badan kam nomor ke Bible ko ke jingkemen ke long ke bor ke jingkemen ke jong try ke long ke bor ke jingem ke jongi rusuitan bon sien la do kwa ban luteno e ke bor la ke jingem ke jongi wanra aka ke bapen skosi yangi berbun sien ke jing skosi kawan habangi jiet banyak egalenti bom hok henry tu blen ai boringi penginya egalenti jung ke tian ublay wala da bun sien kala ban long ke ba tan henry tu blen pensai bor un ai ke jingai yang abat ipi namar klem ke jingai ke jong blay de shisha nginamla ban ke jing ke bahok hagani ke pertai ke betingat yang het scam habangi pendut akhmat jong blay no meno yangi kumu wapsul polwang ngam nyaw yelide ubajanai heringa klet no e ke basidien banga kneri ke basakmat stang kendet sngi nginyo e ke banjam shus nambu bethamai tungin belong e ke jing duai ha ke bangin klet no e ke basidien bangin kneri ke basakmat berke ke basakmat kalong bangin ie je ke hok
Pat ginisi ika jing bam hak. Kenang mungkin yo ika jing pensle jong ka jingkemen. Ka jingkemen ka balong ru ka bor. Na ka bentak ka jing imen siam ka jongi. Boleh ka jing sukun kurkhui pi ka singi baro ka wai. Pada shisha walung klat u boleh u iya jepi. Kumba pilong. Amen.